imong pants. Hoy! Habo kay na di ate! No, no! No, no! Slide lang. Ayaw ng climbing. It's okay na yan ang kuan. Just slide. Oh my God. May stress. Mantaan ni oy. Just go! Good jump! Go, go inside! Oh my God. Jumping, Yayang. Go, jump! Jump, Yayang! Yay! Go! Jump! Go, go! Jump! Come on, Yayang. Play! Yeah! La! Slide siya? Lakate, lakate! Balik te! Hadlock ka? Go, go! One more time! Go! Sige na! Hadlock na siya. Go, go! Oh! Sadiin ang ball. Set it down. Go there. Go, go, go! Go, go! Go down to ate. Imong pants na Natalie ba? Imong pants na Natalie ba? I-up imong pants. Natalie. Kaya, change mo ni Natalie og dress be. Dire mo pag-change og clothes. Hari mo pag-change og clothes. Sige na. Imong pants na Natalie ba? Imong pants Natalie. Natalie, pag-change mo clothes ito ni ate. Dito mo pag-change og clothes ni ate. Ate! Ate, dito change mo clothes ni Natalie dito. Oh, Ali, come. Where you going? Where you going? Oh. Asa ka? Hoy. Very small, mana lang. Sige na, go. Magkita mo pipingkin. Magkita mo pipingkon. Just careful. Di mo pipingkon ni mo. Tinglingawa, oy. Pumpkin! Careful! Hello, everyone! Oh my God! Dihara mo te! Kaya. Dihara mo tale, dihara mo Yayang. Dihara mo ate. Gagay Natalie. Natalie. Ayaw sa chocolate! Dili lagi. Kay musuy na si Yayang ba? Dihara mo. Yay! Yay! Kaya oy. Badlungon oy. Bihi ba? Up, careful! Woo! Wait, abang. Hello! No, no ba? Ah. Salamat! Mahulog ka, te. Uy, ginoo ko tabang. Ano tayo sa pikas?
Dili lagi, kay musina lagi si Yayang. Diyan mo Yayang tali ha. Mommy, this is so fun. Yan. Yeah. Ako lang pala naman. Hello. Ayaw ate. Asan Yayang? Okay. Lagi boxing. Hoy, no. No. Just scary. Ate, dili lagi te kay si Yayang. No. Go na ate trampoline. Go. Go ate trampoline. Ayaw, te. Pasagira siya, te. Aw. Ayaw ba? Ayaw, te, la. Kia, stop it. Ate! Diri na ba? I-wipe si mong nawong biyo. Ipang-wipe si tanaway mo nawong oh. Hi, si Yayang. Si Pumpkin. Oh my God. Ari ka, okay, smile. Ano to sa landag? Anak ka. Ayaw. Where's Pumpkin? Ayaw. Ah. Go. Go up. Lang, ibutang ko nun yung towel sa luyo sa back ni Yayang Big. Sige, basa kayo lang. Ayaw maguyog. Ate, bantayan mo manghod, te. Ate! Linga. Ano na siya kanula? Ate, kunin na Yayang Pumpkin. May kapay ka? Balat ko tubig. Magbay ko water. Magbay ko water.